Alhamdulillah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dapat bersama-sama berhadir di majelis yang mubarak ini, sama-sama memperingati Isra wal Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sekaligus haul guru kita bersama, yaitu Al-Alim wal Allamah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, yang mana pada malam hari ini kita bacakan setengah daripada manaqib riwayat hidup beliau. Mudah-mudahan dengan barkat Guru Zaini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan kita rahmat yang banyak, diberikan Allah Ta'ala kita ilmu yang banyak, diberikan Allah Ta'ala rezeki yang banyak, diberikan Allah Ta'ala istri yang banyak. Amin, Allahumma amin. Akur barataan. Dan adalah halnya Syekh Zaini dalam usia lebih kurang 10 tahun, beliau sudah mendapat khususiat dan anugerah dari Tuhan berupa kasyaf hissi, melihat, mendengar apa-apa nang di dalam batu, apa-apa nang terdinding. Menurut beliau pada waktu itu, kasyaf hissi bagi seorang suluk bukanlah anugerah, tapi ujian nang paling besar. Kalau kita mungkin madahkan karamat. Tapi bagi orang nang wali itu bukan karamat. Kasyaf hissi itu ujian Allah Ta'ala nang besar, kalau-kalau bagana basetop di situ, sama dengannya jadi dukun. Jar arwah Guru Sarwani, lamun bagana di situ jadi dukunnya lagi sih. Tukang tangguh batu, tukang tangguh karis. Nah, bahari itu datang ja orang lawan guru. Nih guru aja karis kami aja. Anu, bagus karisnya, dua kali udah melukai orang. Aduh, jadi kenapa ini? Anu tuha kada, di sini ampun pian bakacil anu aja karisnya, nang tuha tu arit. Mbak arit tu kan bungkuk lah. Cuma ini bagus aja, jadi lamun kada baduit jual aja. Suruhnya nangguh karis aku aja sidin. Maka setengah daripada anugerah Allah Ta'ala kepada beliau dan ilmu-ilmu sidin ini tersebar di Asia Tenggara, bukan aja di Indonesia. Maulid Habsyi itu di Thailand, ada ijazah dari Sekumpul tuh. Waktu sidin di Keraton, ijazah Keraton ada. Di Brunei Darussalam ada, Singapura, Malaysia, apalagi seluruh Kalimantan. Cuma nang babeda sambatannya aja. Di Jawa Timur mintu jua. Kalau di Brunei, daerah Kucing, Sabah, sampai Brunei di daerah Sabah tuh ngarannya itu tazkir. Jaku apa tazkir tuh? Sakalinya orang bamulutan, maulidnya Maulid Habsyi, cetakannya cetakan Solo. Di Brunei ja orang nyambat tazkir, wadah kita sini bamulutan, lamun di Madura marahabanan. Kalau orang di Madura marahabanan, ya orang bamulutan. Sama aja. Dan setengah daripada karamatnya Guru Zaini, apa nang disampaiakan sidin itu urang dapat mengerti. Aku pernah waktu datang di Mesir tahun 2012, transit nunggu pesawat ke Jakarta di Dubai. Lalu waktu itu handak minum, minum di situ. Aku kira minum kayak di sini. Mintai banyu kupi, sakalinya kupinya pahit kada bagula. Jaku ni kada Datu Badok nang menginum ni, Datu Maringgi. Sakalinya harganya 3 dolar, 1 dirham 3 dolar, sadirham. Madahkan. Lalu tadapat urang Riau. Ikam di mana? Jar urang, ulun pa di Riau, ulun urang Banjar jua, urang Sungai Durian. Ulun nini jarnya umpat pameran di Jerman. Ini kawan ulun urang Jerman. tapi sudah Islam. Dan inya bisa bahasa Indonesia, maambil program doktor di Universitas Gajah Mada. Dan pernah ke Banjar dibawa oleh Dimyati, cucu Tuan Guru Sapat, ke wadah Guru Zaini. Ulun pernah banyak terdapat Guru Zaini, Masya Allah, Guru Zaini very good. Inya bahasa Jawanya bahasa Inggris. Bahnu bahasa Indonesia. Seluruh jarnya agama ulun ini pernah masuk. Buddha, Hindu, pernah inya masuk. Kristen, Katolik, Protestan, nang muyak kada baagama lalu, asa ingat iya ada jua. Sudah ya semuaan. Mendalami tentang Islam, ke Mesir inya sekolah, makanya inya bahasa Arab bisa jua. Jadi bapander lawan aku karena menunggu pesawat ni lawas, dudukannya lawan Ustadz Damanhuri, Damanhuri bekas di Mesir inya. Lalu ujarnya, setelah ulun masuk Islam, mula-mula ulun kada percaya Isra Mi'raj. Mana bisa inya tarabang, alat nang canggih kada ada zaman itu. Setelah ulun jarnya beelang ke wadah Guru Zaini, ulun tanyakan dengan bahasa Indonesia. Dijawab oleh Guru Zaini, masuk di akal ulun. Tambah mantap iman ulun, ulun membuka Islamic Center di Jerman. Orangnya orang Jerman. Cuma abah ulun jarnya peranakan Jerman, Itali. Uma ulun Lubnan. Lubnan ni kan Lebanon. Libanon ni urangnya terkenal baik rupa, itu katurunan Julak Leha di situ. Katurunan Nabi Yusuf, Julak Leha di situ banyak katurunan. Jadi kada herannya baik rupa. Lalu jarnya ulun manakala mendangar keterangan dari Guru Zaini, bahwasanya ulun menyelidiki kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam awak kada mungkin, alat modern kadada 1400 tahun nang lewat tuh. Cocok aja Abu Bakar itu maimani tanpa ada protes karena memandang kekuasaan Allah. Ulun pun ragu jarnya waktu belum Islam. Setelah ulun masuk Islam, ulun betakun jarnya lawan Guru Zaini, Guru Zaini masih sigar waktu itu, masih gagah. Diterangakan sidin, perjalanan Rasul sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj itu nur sabukuan. Awak Rasulullah itu adalah Nur Muhammad. Rohani Rasulullah nurun latifatun rubbaniyah. Nah, ini bedanya. Kalau Nur Muhammad nang ada pada kita, ini jasad Nabi. Kalau rohani Nabi, nurun latifatun rubbaniyah, kada kawa dibahas, itu urusan Allah. Urang bahari memadahakan hakikat Muhammad. Di dalam pelajaran Datu Kalampayan nang diijazahkan oleh Syekh Samman Madani dan tersebut di dalam kitab Sa'adatud Darain, aku membaca dulu di Keraton lawan Guru Zaini. Di situ disebutakan kata-kata Syekh Samman, "Annan nura makhluqun." Bahwasanya Nur Muhammad itu makhluk. Min nuri zat, daripada nur zat. Nur zatnya ini qadim, nya ampun Allah Ta'ala. Nur Muhammadnya muhaddas, inya sudah zahir. Lalu diartiakan jarnya dalam situ Nur Muhammad itu qadim, qadim zamani, tadahulu pada kita. Bukan hakiki. Lamun qadim hakiki Allah Ta'ala. Lalu hakikat Muhammad diartiakan jua qadim. Itu hakikat Muhammad qadim, Nur Muhammadnya muhaddas. Qadimnya hakikat Muhammad tu qadim idafi, di dalam ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikaji lih urang wahini, Nur Muhammad itu qadim, luput dan salah banar. Nah, ini nang repotnya wahini. Lamun Nur Muhammad tu qadim, Allah Ta'ala qadim. Kita qadim jua ai berataan, kotet qadim jua. Nya akuan bahari di belakang rumah guru. Guru Saman taakuan jadi jar arwah Guru Saman, nyawa nang ai ulun Guru Zaini handak baibadat tu hilangakan akuan, bujur Dulak ai. Napa? Kotet kawannya ada. Dingsanaknya di rumah, dingsanak akuan tu kotet di rumah sidin. Bujur lah kai jar akuannya ke Palangkaraya, panat sudah, kotet aja lagi yang tinggal. Lalu jar urang Jerman itu aku meneliti keadaan Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam Isra Mi'raj tu nur, Buraknya daripada nur, Jibril dan Mikailnya daripada nur, dengan secepat itu masuk di akal. Sakalinya inya sebelum maambil jurusan sejarah di Gajah Mada, sarjana antariksa. Nang bubuhan nang Apollo-Apollo ini. Kalu kita maitihi, jarnya perjalanan cahaya dengan perjalanan angin lebih cepat cahaya. Kalu angin kawa dihitung 100 kilometer per jam, 200 kilometer per jam, 40 kilometer per jam kawa dihitung. Kalu cahaya kada kawa inya. Buktinya napa, kita membuka bisukan rumah, masuk cahaya matahari, antara bumi lawan matahari perjalanan 4 juta tahun pakai kendaraan dalam perhitungan ilmunya. Kanapa jadi matahari itu keluar langsung ke rumah kita? Mbah kita buka jendela ada cahaya matahari daripada cepatnya. Jadi kada heran Isra Mi'raj itu baluman sampai samalaman bulik dengan kekuasaan Allah. Itu aku jadi parcayanya dan aku dilajari oleh Guru Zaini masalah Nur Muhammad. Dilihat sini urangnya pintar. Cucuk aja kalau dilajari, urang utak cerdas, bangsa buta dilajari. Kada kawa jua. Hanya buta tuh kurang labih aja lawan tambuk. Dilajari, mamauki sidin ban. Ini urangnya pintar. Bahkan urang-urang nang pintar itu apabila inya meneliti, masuk di utaknya, inya kada menentang. Urang nang pintar, aku pernah bahari waktu sekolah, dielangi sidin cari arwah abah, arwah abah ke Jogja waktu itu, sidin datang di Malaysia Timur, badapat lawan Ketua Menteri Haji Abdurrahman Yakub, minta julungkan gambar dua arwah abahnya, arwah abah waktu itu ke sana. Jadi jar sidin, aku antarakan, aku handak ke Kalampayan. Padahal sidin ni datunya di Blok M, Profesor Doktor Haji Abdul Qahar Muzakir, Rektor Universitas Islam Indonesia Jogja. Datang, minta bawa Kalampayan, aku bawa. Lalu sidin bakisah nang mambawa Tuan Guru Haji Hasyim Muhtar. Mana bapa jar, jar bapanya di Jogja, apa di Ketandan, di alamat, sakalinya dikirimi surat lawan abah, mendapati sidin. Sidin, aku, jar sidin, datang belang kada Haji Abdurrahman Yakub, Ketua Menteri Sarawak, suku dua kali lawan arwah abah. Sidin bisa ke Martapura. Wahini anak sidin jadi Menteri Agama Brunei Darussalam. Waktu aku ke Brunei, aku bulik mencarii. Aku handak melangi, supan aku nya Menteri Agama. Sorong RT aja kada. Jabatan RT aja kada. Bujur RT, racun tikus. Lalu ujar Syekh Abdul Qahar Muzakir ni, aku ini jar sidin dahulu, nah kaya kada parcaya lawan karamat tu, apa itu karamat? Karena urang ni pintar, profesor, doktor pulang, ilmiah pulang, ilmuwan urangnya. Kalu nang jadi Wahabi tu nang dasar bungul-bungul pintar jua. Dalil urang tah. Antum dulu ampun sorong nang paling bujur dalam dunia. Ampun urang salah. Makanya jar arwah Guru Hudari, aku ni meijazahakan ini zikir seman. Batuyuk jar sidin handak sabalik ada surat kaleng. Napa guru dalilnya? Apa hukumnya berzikir sambil berjoget? Kubalas jar sidin. Apa jua hukumnya berzikir? Amun ikam madakan berzikir berjoget, apa jua hukumnya urang bajoget di diskotik, night club? Sunyi gerotok kada balasi lagi. Aku sidin meijazahakan helah. Helah itu adalah mazhab Abu Hanifah. Apa guru dalilnya helah? Bujurkah arti helah tu menipu? Jawab sidin, setipu daya. Nah, Ya tapi ngalih sih jawabannya. Datang bubuhan Blok M, apa guru jar bamulutan tu lawas. Apa garang badiri tu nabinya hadir lah. Hadir kada hadir jar sidin. Aku kada membicarakan itu. Cuma jar sidin urang bamulutan ni lawas, lalu asyraqal bariri, hilang kasamutan. Nah, itu aja lo jawabannya. Imbah, coba kada badiri kah? Kasamutan lah. Nah, jadi urang nang zikir bahindik nitu akur aja. Di Mesir tu sunyi aja waktu aku 2012 ke Mesir lawan arwah Haji Sulaiman Daud. Di Masjid Sayyidina Husin tu ada At-Tijani nang bakuliling tu. Ada Sazali, Samaniyah, ranai ja urang. Karena itu napa? Amalan urang masing-masing, bukan baarti aku bujur ikam salah. Kita di sini aja kakurangan gawi. Dan hantup sini, hantup sini, itihi ja urangnya. Bahanu ta bangkrut badagang, kada ada lagi gawian, jadi ngeritik urang aja. Apalagi Guru Zaini batuyuk, surat kaleng, macam-macam. Jadi jar si urang Jerman tadi, inilah Pak Haji nang baulah iman ulun ni kuat. Isra dan Mi'raj, ruh dan jasad. Jasad Rasulullah nur sebukuan, kawa menembus ruang angkasa udara hampa. Bukan seperti kita. Kalau kita pakai alat. Diterangkannya oleh Guru Zaini, dialih oleh Guru Zaini ngaran ulun, ngarannya Robert, ngarannya dialih sidin Abdussalam Islamic Center Jerman di Berlin. Kada nyembari alamat, cuma ikam di mana jar bahasa Indonesia? Saya ini 3 tahun pulang pergi Jerman lawan di Jogja. Inya kuliah di Gajah Mada, lalu handak maambil program doktor di Indonesia, lalu bahasa Indonesia saya 50% lebih bisa, cuma inya bahasa Kalua kada bisa, Bang. Bahasa Indonesia aja, makanya di Brunei bisa bahasa Kalua dah. Apa di Thailand banyak urang nang alim-alim, sidin itu universitas di Thailand, di Patani, sidin rektor, Profesor Doktor Kiai Haji Mustafa, murid Guru Karim. Sidin melihat gambar Guru Karim, ada guruku jar sidin. Aku maambil doktor jar sidin di Mesir. Jadi waktu makanan tu sidin bahasa Arab, jadi ya Syekh kaman. Nasi betambah. Ditalah aku jar. Han, bahasa kita sidin. Imbah disuruh tambahi jar pian makanannya, kada talah aku jar sidin. Bahasa kita jua. Mana jar pian ini di Kalua, bisa lah jar pernah ka Kalua, pernah kah anu. Pak Kiai jar ka Kalua, disuah aku jar sidin. Aku lahir di sini disuah ka Kalua jar sidin. Bahasa sidin tu kan tapi ada lagi udah kita di sana masih utuh, dihingkak ya, disuah, ditalah ya, lumpe aku jar sidin. Nah, uyuh kalau lumpe ini tuh. Ada aja bahasa itu nang berkembang. Dan adalah Alimul Allamah Syekh Haji Zaini bin Abdul Ghani selalu berjalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaat untuk pengobatan dan sebagainya. Dan adalah hal beliau tu suka ziarah di malam hari, apalagi 14 malam Jumat. Aku rancak dibawa sidin lagi kekanakan, aku umur 11 tahunan aja, sidin umur 21. Rajin ziarah malam tu banyak rombongan, cuma banyak sudah nang matian urangnya, arwah Guru Usop mati jua sudah. Ziarah di situ di kubur Tuan Guru Haji Abdullah Apam. Itu kai oleh Guru Sa'rani, sidin maharamakan apam, lalu bagalar Abdullah Apam. Bahari urang mandi-mandi, apamnya tu dihamputakan nang kaya bebelian. Lalu diharamakan sidin. Mandangar sidin maharamakan, seluruh ulama Martapura sukut kada mambahas. Ini alim ganal. Dicetak sidin kitabnya ini, jar Guru Zaini bin, coba ikam baca. Anna lil wasail hukmul maqasid. Wasilah tu ya hukum dimaksud. Wasilahnya apam kada karuan tampuh, dihamputakan kaya babalian, apamnya kada boleh dimakan, sidin. Sampai habar lawan arwah Tuan Guru Haji Zainal Ilmi, ini guru ai, Tuan Guru Haji Abdullah Khatib berpendapat bujur haja jar Haji Abdullah Khatib, alimul allamah, fikih dan urusan dalam. Jangan dibahas jar sidin, han, pada angah tu wali. Itu akhlak wali. Kada mau sidin. Aja sidin, lalu dikarang sidin kitabnya. Karena anak cucu nang dikarang ini pintar-pintar bahasa Arab, Darussalam, urang mangaji bahari, lalu ditulis sidin di mukanya, Risalatul Fam fi Hukmil Afam. Inya mah apam jua, kan dia balik lagi pembacanya. Lalu dimapa? Wahini timbul. Urang mandi-mandi, ada kan? Urang baca manakib, ada apa? Dimapa nitu? Lalu sidin bapandapat, mandi-mandi panganten ayu aja, sidin mandi-mandi urang baranak ayu aja, apalagi ini budaya Banjar. Cuma ganti, imbahnya takumpul dudukan, bacaakan Yasin, bacaakan Fatihah empat, dengan berkat Yasin sesuai hadis, syifaun likulli da wa qudiyat likulli hajatin. Bahwasanya surah Yasin obat segala penyakit dan dikabulakan segala hajat, kita handak makan wadai. Nah, itu dalilnya. Kalau pang, oh, ini membaca manakib Syekh Saman, apa ya kadada, kada mau hadir sidin, Syekh Saman urang Madinah lain urang Gambut. Tapi sahabat apa yang gen jadi sidin? Ini kita repot, rancak matimbai ka banyu ni, datu ai nah, jadi haru biru nah anak ulun. Kalanya datu baharu nitu pang. Itu jua urang gin di Kalambayan dah. Ini panziarahan sidin mulai anum guru tu di situ mula zaman. Kan urang bahari, hokan ni malam hari. Kanapa? Dengan aku ziarah gin diberikan Allah Ta'ala kutuh. Kawa bapander lawan Datu Abdullah Apam tu, kaini kada tu, kaini kah. Ini termasuk pembimbing batin lawan aku di sidin. Kai oleh Guru Saarani, cucu oleh Datu Kalampayan. Kuburan sidin di Karang Tangah. Karang Tangah tu sebeluman ada Karang Tangah, Abdul Wahab Bugis minantu datu lawan bajut nang lainnya tu bakubur di bumi Kencana. Parak lapangan terbang. Lalu datu meminta lawan sultan supaya dialih, lalu dialih ka Karang Tangah, tagalan Datu Fatimah. Ternyata semuaan nang dialih tu karena hancurnya. Lalu basusun kuburnya situ. Di situ jua bakubur arwah Mashor nang bergelar Mesan Berlumur Darah. Diulah urang pelem bari. Lalu ahli waris ditontonakan karena dapat izin. Oh, jar ahli waris, kami keberatan kalau macam ini cara baulah pelemnya, seakan-akan bunuh diri. Kami keberatan, jar ahli waris, lalu dialih oleh nang bubuhannya Intan Mendulang Cinta. Nah, itu alihannya bahari tahun 80. Siapa nang hidup kakanakan tahun 80, syutingnya di muka Masjid Raya. Masjid Raya hanyar tuntung waktu itu. Imbah dialih, lalu dikesahakan oleh Artum Ali. Artum Ali dialihnya jua ngarannya, Haji Fatimah dialihnya Ruqiyah. Mintuha tu Haji Karim, urang Singapura, dialih sidin Abdullah Taladan. Mashor dialih sidin oleh Artum Ali, Ahmad Antalgin. Bila kada dapat sidin mauk balakiannya. Artum Ali, Artum Ali. Ampat buting kasetnya mulai pukul 9 nya mengesahakan, subuhnya tuntung. Inya urang bakesah tu mesti banyak bahan. Dan dalam kurang lebih usia itu pula beliau bermimpi melihat kapal Safinatul Aulia. Mula-mula jar sidin aku badapat, tadapat. Lalu lawan Kiai Hamid, ujar Kiai Hamid, "Inta ni bisa kita ketemu lah." Coba ikam ingatakan, aku di sini dapat ikam waktu kita di kapal bahari Safinatul Aulia. Ujar Guru Zaini, kada pinandu ulun, iya aku nang ikam tuangkan kupi. Han, jadi baluman jadi itu alam rohani tu masuk ka situ, bakunjang dulu, bulik ka alam kita, lalu mahir ai lawan ilmu kawalian. Macam urang kasurupan jua tah. Dibawa kalu roh tu oleh jinnya tu, bawanya ka alamnya. Bulik pulang, lalu menjabat king of jin. Datu segala jin. Iya ta, kiau-kiau buhan Datu Bedok, kopi pahit, kopi pahit jua diminum sidin, diabet halitan. Mau sa Datu Maringgi jua tu. Dan Alimul Allamah Asy-Syaikh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani sejak kecil hidup di tengah keluarga yang soleh dan dididik kedua orang tua dengan bimbingan daripada Syekh Haji Muhammad Saman Mulia. Ini marina sidin membimbing Guru Saman tu jangan nang kamanakan, urang lain keras, bimbingan sidin tu keras. Urang-urangnya nang kawa, sebab sidin bamurabi lawan Syaifullah Turki. Saifullah Turki ini bila sidin dimamai sidin pacang alim ganal lawan wali-walinya. Dimamai sidin dulu. Lamun sidin badiam aja jadi ulama biasa aja. Guru Saman dimamai sidin 10 tahun. Saban hari. Nyawa ini, ini, inggih. Hanyar lah jar sidin, imbah Guru Saman bulik, aku kada maajar lagi, masgul an maqalabatin nas. Masgul an maqalabatin nas, aku kada maajar lagi, sukut. Bawa kitabku barataan. Makanya waktu aku manyimpunakan kitab sidin bahari, dabitannya bagus ja, kujulak ai kitab pian ni. Saifullah Turki mangimpun dabitan rata, dabitan. Imbah sidin bulik, kitab tu dibariakan, ikam maajar, aku kada lagi. Sama Syed Amin Qutbi, nya Saifullah Turki bujang. Syed Amin Qutbi bujang jua, jadi kita kaya heran. Kanapa jar tuan guru itu ja jadi bujang? Ah, sidin kaasikan lawan Tuhan. Jadi bujang wajar, kita ni kada asik lawan Tuhan, asik lawan bini barang. Hah? Ada jua kalu gunanya. Imbah lawan Tuhan kada kawa asik, lawan bini barang asik. Bini sudah tuha anumi, kawa aja. Ini nang kai ndak dikawinakan leh nang cucu, mencariakan kena kai pian ja nang tuha. Nah, jar kai mun nang tuha ni cucu ai, es pahit. Coba cariakan nang anum, biar kamayayangan kai. Nya bahari ada di higa rumahku tu seuntur urangnya tuha, umur 85. Aku jua ai sini kaluar. Handak haja aku kawin, cuma aku cariakan nang anum. Aku udah tuhuk di sini bakumpul nini moto. Kada baapa-apaan aku aja sidin. Mati bini. Nah, jar nang cucu ulun cariakan kai pian 85, bini 25. Iya, ngintu jar sidin. No, cucuk haja sidin lawan aku. Dikawinakan, sidin ni baibadah urangnya. Tiap malam tu handak sumbahyang tahajud, mandi. Nah, cucuk. Napa kaya itu, musti mangumpul ini anum, musti. Ai kada, isin aku baibadat haja malam. Timbang-timbang sin kadada apa-apa, aku siang kada bagawi jua. Malam kada bagawi jua, sin aku kadada urang baduit aja. Dapat gatah banyak banar bisi. Kada jar nang cucu tu musti jar sidin bakumpul tu kai. Ih, ikam tu cuai fitnah jar sidin. Aku kada bakumpul apa-apa jar sidin, aku guringan aja lawan nini mur tu. Tapi aku digiritikinya, giritikinya takami aku. Itu ngarannya tu gagiritikan aja. Imbah tuha lawan anum. Ah, bagus jua mun tuha sama tuha, es pahit ya lo. Mun es pahit tu napa ada lagi? Ada apa-apa lagi? Dan dalam usia kurang 14 tahun, sudah duduk di kelas 1 sanawiyah, beliau dibukakan oleh Allah Ta'ala hijab, mandangar, "Wa kanallahu sami'an basira." Ini kasyaf. Suara napa aja mun dita'aluki Allah Ta'ala lawan sami'an basira tu mandangar lawan malihat, malihatnya lawan hati. Nah, jadi kada heran urang nang alim tu urangnya baduit, banyak bini, biar aja. Nya urang alim nitu bila banyak bini, banyak zuriat. Almarhum Tuan Guru Sapat, sidin meninggal anak 48. Almarhum Kiai Dullah tu ading paling terakhir Tuan Guru Haji Muhammad Toha. Berapa tahun sudah Guru Taha tu ninggal? Dingsanak sidin paling akhir tahun 82 ninggal. Waktu betahlil, anak, cucu, buyut 500 selawi. Kada ngalih bekiauan urang lain. Ini takuni cucu sidin, buyut sidin, cicit sidin, maka jadi-jadi sidin bekesah, aku sidin di Pariaman bahari. Lamun aku tu ka Padang membawa anak tu segerbong kereta api, anak cucu aja, jarung banyak lah kai. Nya sepupu dua kai urang kai, jadi aku kai nyambat. Toko elangi banyak lah cucu anak anu bini pian, nang ada dalam catatan 48 pang. Kecatatan ini bebini di sini, ini, ini. Kalau-kalau jar sidin takawin badingsanak kena inya. Ini pernah ada terjadi nang kaya itu di Pandaan. Urang tu kawin, sakali diperiksa dingsanak sabapa. Sebab arwah abah ni pembinian jua di mana-mana ada cirit. Mana bini, sini ada binian, lalu anak banyak. Lalu zaman dunia wahini pacaran, naik ragu. Ada apa ini sama ngaran? Ditunti sakalinya dingsanak sabapa. Itu nang ngalihnya urang nang, makanya urang-urang bahari nang banyak bini, banyak bini itu akta tu ada, ini anak si anu. Jadi imbah lahir anak dijulungi, kalu-kalu kena aku mati, ikam bahubungan lawan dingsanak-dingsanak sabapa. Nah, jadi kita kada heran urang alim tu banyak bini. Arwah Guru di Bangil, sidin meninggal anak 30, bini tiga. Arwah Datu Ali Junaid, sidin meninggal anak 80. Bini banyak banar. Dan urang bahari tuha kawa haja bini. Arwah Datu Jamal Sungai Jingah. Ya Allah, kan pedatuan pati ya. Datuan jalan apa? Umur 90 mati bini. Kawin bini umur 16 tahun, dapat anak dua laki-laki, dua bini-bini, menyambung keturunan. Kuatnya Allah Ta'ala memberi. Amun kita umur 90, almarhum. Al-Fatihah sungsang bae lagi. Daripada kuatnya tah. Jadi ujar arwah guru, "Din, Din, Conjong, napa guru? Ikam takuni ni Salmah tu bini paling akhir Kai Abdurrahman Sidik Sapat. Basurang rumah lawan aku. Duduk aku ni, jong ulun betakun. Sidin bila aku ka situ tu kubawakan penginangan. Sidin betutukan menginang tuh, bawakan wadai kita penderan nih. Pian itu maharagu arwah kai, adakah sesuatu nang ganjil?" "Amun maitihi bujur, cu ai, kada pang aku," sidin. "Aku ni bini nang kaampat. Sep kai ikam kawin, bisukan tahari imbah asar, aku giliran imbah isya dinikahi, jadi aku hitungannya nomor ampat. Dan samuaan tu bisi anak 12." "Kadada pang," jar sidin, "aku. Cuma nang ada aku rancak malihat, bilanya malam sidin sumbahyang di atas. Anak ni di bawah barataan, sidin maapung. Kadang sumbahyang, ruku, kadang duduk wirid, maapung aku melihati mintu nah," jar sidin. "Itu aja aku kesahakan dua guru." "Anu guru ai," ujar sidin. Imbah sumbahyang maapung sidin, kadang duduk besila. Nah, iya nitu sidin taraki tanazul. Rupa masalahnya kaini nah, sidin. Ilmunya nang kaini pelaksanaannya. Jadi bujur tu jar sidin nang ngaran urang taraki tanazul tu sumbahyang di udara nang kaya urang nang masuk di Apollo tah. Berarti ruh itu dinaikakan Allah Ta'ala, kadang-kadang ruhnya itu ditarik sampai ka mastawa, awaknya tetap mengapung di udara dunia jua. Itu taraki tanazul, jar sidin. Kan ada ilmunya ampun urang. Jadi kita kada heran nang tuan guru tah, kada tuan guru kah, tapi urangnya baduit aja, napa bini banyak kah, silahkan aja. Ini imbah tuan guru babini, oh kenapa guru ja babini ini, ini? Ah, unda handak. Imbah mun tuan guru babini daur, anak buah jangan daur. Mun paguruan babini aja guru ai tampulu karas lintuhut. Barataan ya kalau karas lintuhut lah. Lamun lintuhut lamah lumpuh. Jadi kita kada heran. Arwah Kiai Falak Bogor, banyak banar bini jua sidin, banyak anak. Imbahnya ada urang, arwah Kiai Abu Ammar, bini ampat. Paling anum bini sidin nomor ampat, umur 17. Jadi jong kai mapa Pak Kiai? Apa? Sidin, pian tu tuha, umur parak 80. Bini pian ni rajin bila ka Martapura kan dapati Doktor Jali sidin. Bamalam wadah Julak Mahmud. Maka pian ini tuha, kawa aja melayani bini atau bagaritikan aja kah? Oh, kada, kada bagaritikan. Aku jua kada, dinas. Oh, ikam handak lah sini ilmunya. Boleh dicobakan. Cari jar sidin minyak zaitun nang asli kaluaran Austria atau kaluaran Yordan. Nah, itu isin hormonnya tinggi, diambil, andak di tangan. Itu baca ya Qahar 41 atau labih. Nah, sapuakan isin ke pinggang. Ambil nang kedua, panas, sapuakan Sanyata Mukmin. Coba aja jar sidin, dua borongan setengah mukadimahnya aja nya. Nah, boleh siapa nang coba. Sudah tahu padahakan nih. Tahu aja nang tuha-tuha nang sudah lintuhut kena mengerekot jua, tak cobakan. Cuma minyak ni tangalih cari Austria atau Yordan. Hanya di Yordan tu zaitun tu dikebunakan orang hijau, kota Yordan tu, waktu ke Yordan apa aja tu minyak zaitun banyak. Dan diminum sesendok tiga kali sehari untuk orang diabetes. Cuman wabil khusus jar Kiai Abu Ammar itu disapuakan di sidin di pinggang tu. Sampai nang kadua senjatakan di Sanyata Mukmin itu kuat nak isin sahwat, ibarat bagiliran ta ya seminggu sekali nang parainya. Kuat kalau tu seminggu sekali nang parainya. Ampat pulang han. Dimapa nugerah Allah Ta'ala kada gampang. Mun urang tu alim, alimul alamah, urang banyak maambil berkat. Lamun kada alim, babiniannya kada mau. Ha, itu. Kam Guru Zaini, siapa binian nang kada handak? Ini bahari. Arwah Guribat, arwah Kanang Jazuli, Guru Zaini, imbah tuntung bahaul, istirahat wadah Kanang. Jadi jar Guribat, ikam ni Zaini diberi Allah Ta'ala nang luar biasa, super. Diam, apakah itu? Entah kaya. Di Kalimantan Selatan ni kadada jar sidin urang nang kada kenal lawan ikam. Zaini, seluruh, bahkan seluruh Indonesia kenal urang lawan ikam. Apalagi isin babinian nang bungas. Kan terus lawan ikam. Ikam ni diberi Allah Ta'ala isin harta banyak. Rupa baik. Akhlak baik, ilmu baik, bini pulang bungas, tambahi lagi, insya Allah kaya ini tambahi. Kada gampang urang dapat anugerah Allah Ta'ala daripada ilmu kawalian, kasyaf pulang. Makomnya makom syukur, mesti sugih urangnya. Kalau makom sabar kada. Makom sabar biasa aja urangnya hidup. Kalau makom tu makom syukur, luar biasa sugihnya. Dan beliau adalah seorang yang mencintai para ulama dan para habaib dan orang-orang yang soleh sejak beliau itu masih kecil. Dan pada masa itulah beliau itu sudah diilhamkan Allah Ta'ala ilmu kewalian. Ini salah satu daripada kelebihan guru kita, yaitu Guru Zaini Gani. Dan adalah semasa kecil sering saban minggu basalaman lawan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Makanya waktu sidin lahir di Tunggulirang, ikam Gania, jar Angah Ilmi, anaknya haragu, ini cagar menjadi wali kutub. Was-wasnya luar biasa kena lawan ikam. Inya tuan guru ya, jar arwah Abah sidin kada mau menyusu, biar aja. Setelah ditarik susu, tangan sidin di tangan. Ditarik, keluaran susu di tangan sidin. Sejak kecil sudah ada punya kelebihan. Jadi kita kada heran Allah Ta'ala handak kelebihan. Dan pada masa itu Tuan Guru Haji Zainal Ilmi mengatakan bahwa anak ikam ini kam haragu akan menjadi orang besar, menjadi waliullah nang sailmu dengan Datu Kalampayan. Ini 100 tahun, 200 tahun tuh mesti ada timbul. 200 tahun, 100 tahun sebelumnya itu, itu nang di atas pada guru, 100 tahun, menyambung 100 tahun ke bawah, yaitu Guru Zaini nang masyhur dengan aulia Allah nang menghimpun ilmu syariat, tarekat, dan hakikat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita dan memberikan kita taufik dan hidayah, serta dikuatakan iman kita, husnul khatimah indal maut, masuk surga bi ghairi hisab. Ala hadhihi niyat. Al-Fatihah.